Maoni ndine chake nde taonani zagundika ku Nigeria mapokopoko agona apa akuti abambowa anagulira akazawo galimoto akazawo andi awa akazawo achatakhalakhala amapita ku chalichi atauzidwa kunena kuti apereke sidi chopereka akazi aja anatenga galimoto yomwe amuna wagulira ndi kukapereka kwa abusa kandi ngati ku chalichi kandi ngati abano of God akatula galimoto icha sidi kunena kuti adalisike alandire madaliso mnyumba mwawo nde amuna awo amva athamanga kupita kukalanda galimoto icha kunoti kama ndagula ndine ikhala sidi achani nde mawowo wagundika apa akuti nkhani yake mukupereka bwanji galimoto yanga kuti kakhale sidi amayi aliyayi anena ndi abusa chifukwa choti pofunika madaliso abambo akuti madaliso anji ine ntchito ndagwira mpaka kugula galimoto kuti mukhale galimoto mukati nkhani yake ndi imene muimva. He working for us. So after praying for me, so he told me that I should sow seed. Okay. Okay, let me Okay. Is his prayer working for your family? True. Yes, Eh? Oga, his prayer working in your family? Ask her. When I marry her, over 11 years now, why she not give me 3 children, 2 boys and 1 girl? Okay. Am I doing well? I do well before I marry her. Okay, you are doing well before you marry her. I work in the rig before I marry her. You work in the rig before you marry her. Yes, I have the money. Okay, you have money. Yes. So are you saying that the prayer didn't work or what? It's not working. Good. Because I did not go to him and say, do assignment for me. Okay. Wait. Before this your wife carry motor give him tell you. You did not say it. Wait. But Oga, I want to tell you something. Wait. I don't call him. You call who? Wait. Wait now. We're coming. Come up. Oga. Come up, president. Wait. Oga, leave the motor for him. I the video ram. Wait. Oga, wait. Wait, you can't wait. No, come on.